Kulla Liisa, sa ei tunne õigust, õiglust ja õigusriiki isegi siis ära, kui sa päisepäeval talle otsa komistad. Aga eks teda olegi raske ära tunda, sest et teie valitsemise ajal on ta grupiviisiliselt ära vägistatud vanadekodus. Nüüd kurtsid siin, et ministriks said 10 kuud tagasi, pole jõudnud konkurentsiseadusega tegeleda, no väga vabandust, aga abielu rüvetamise seaduse suutis teie koalitsioon teha ära mõne kuuga. Ja näe, selle vangide riiki toomise oled ka teinud ära siin supertempoga, et ära aja meile siin käojaani. Räägid midagi oma väärtusruumist. No kuulates neid vastuseid ja neid seletusi, siis minul on küll täiesti üheselt selge. Sinu väärtusruumiks on süstemaatiline, küüniline, tuim valetamine ja Eesti inimeste üle irvitamine. Vot see on sinu väärtusruum. Aga siis raputad endal tuhka pähe, kuidas sa oled vaene kannataja. Ja siis kinnitasid, et sa ei kavatsegi mingit järelevalvet teha prokuratuuris, sa ei kavatsegi midagi muuta seal, et sinu väärastunud arusaamine õigusest ja õiglusest ongi see, et võibki kõik karistada edasi minna ja sinul ei ole mingit arusaamine sellest, mis on sinu kohustus ministrina, avalikkuse ees, Riigikogu ees, oma töökohustus, sul ei ole sellest arusaamist ja selle tõttu sa ei kõlba ametisse. Ausalt öeldes ma soovitaks lühemalt vastata, ega see tekst on ju täiesti ebaadekvaatne, nagu nii vastuseid me ei saa ja kordab kogu aeg. No ma selle ebaadekvaatsuse näiteks lihtsalt toon, et esmaspäevasel pressikonverentsil te põhjendasid seda vangide siia toomist sellega, et siis need on need meie inimesed, kes on käsi soe seal tööl, lähevad piirile sõjavange võtma sõjaolukorras ja siis me saame nende sõjavangide võtmisega venelastega sõjavange tagasi vahetada. Et see on teie arusaamine maailma asjadest. Ennem rääkisite sellest, kuidas Eesti on turvaline, vangide töötab, on tõhus, efektiivne, hea mainega. Ja nüüd te kavatsete ju selle ise kõik ära rikkuda. Te ju kavatsete selle kõik ära lagastada. Ja ennem siin kurtsite, kuidas teile tehakse etteheiteid, et palju tööd teete. Keegi ei süüdista teid selles, et te teete palju tööd. Kõik me arvame, et te teete hullusid asju. Valesid asju, kurja teete ja jubeda innukusega. Nüüd ennem rääkisite sellest ka, kuidas teie ministrina ei saa, teil on keelatud prokuratuuri asjadesse sekkuda. 1 miljon erinevad napakat eelnõu olete meile toonud. Tooge üks eelnõu, mis muudab seda keeldu, et saaks prokuratuuri tööle panna. Äkki teete selle ära? Teate, praegu ma olen küll ikkagi nagu šokeeritud. Ja šokeeritud olen ma sellepärast, et kas tõesti kõlab aastal 2025 meie Riigikogu saalis ettepanek, et poliitikud hakkaksid sekkuma prokuratuuri, sõltumatu prokuratuuri ja sõltumatu kohtu töösse. Kas tõesti on meil Eestis erakond, kes toetaks seda, et me pöörduks tagasi õigusriigist nendesse oludesse, mis ilmselt teie jaoks on ideaal, mis meil oli Vene okupatsiooni ajal, kus poliitikud sekkusid kohtupidamisse ja prokuratuuri töösse, kus poliitikud olid need, kes näpuga näitasid, mida kohtunikud ja prokuratuur peab tegema. Te tegite praegu selle ettepaneku ja ma olen sellele ettepanekule täiesti resoluutselt vastu. Kuulame ettekandja lõpuni. Sellele ettepanek... Kuulame ministri lõpuni. Sellele ettepanekule, mis te just tegite, et ma tuleksin Riigikokku eelnõuga, mis tühistaks ministri keelu sekkuda prokuratuuri töösse. Kuulame ministri lõpuni. Aitäh. Kuulame ministri lõpuni. Mart Helme, aitäh. Prokuratuuri seaduses paragrahv 9 on toodud sõnaselge keeld, et minister ei tohi teha järelevalvet prokuratuuri üle. Kuulame ministri sõnad lõpuni, siis saame stenogrammis seda järgi vaadata pärast. Prokuratuuri seaduses on paragrahvis 9 sõnaselge keeld, et justiitsminister, ja nüüd siis justiits- ja digiminister, ei tohi teha järelevalvet prokuratuuri üle kriminaalmenetluste raames ja riikliku süüdistuse esitamisel kohtus prokuratuuri poolt. Stenogrammis saab järgi vaadata, et te tegite ettepaneku tulla minul ministrina ja tühistada see paragrahv, mis sellise järelevalve keelab. Ja ma kinnitan siinkohal,
et mina seisan õigusriigi eest ja mina sellist ettepanekut, nagu te just tegite, ei tee. Ja ma ei tee seda sellel põhjusel, et demokraatliku vaba õigusriigi üks aluspõhimõtteid on selles, et prokuratuur ja kohus töötavad sõltumatult. Teevad kriminaalmenetlusi sõltumatult. Et poliitikud ei käi näpuga näitamas, mida menetleda, mida mitte menetleda, milliseid asju algatada, mida mitte algatada. See eristab Eestit kui õigusriiki näiteks Venemaast, kus sellisest põhimõttest absoluutselt kinni ei peeta. Ja selles väärtuspõhises erinevuses seisan mina selle eest, et Eesti on demokraatlik õigusriik jätkuvalt edasi. Mis mul jäi, küsimuse teine osa vastamata, mis puudutab neid sõjaaja ametikohti, siis vanglateenistujatel on sõjaaja ametikohad ja kahjuks Ukraina kogemustest ka vanglateenistuse näitel minge koha peale, õppige, vaadake, mis seal toimub. Meie oleme õppinud.